Bốn hai. Cho điểm lăng tơpê. Đa wai lăng hra. Đa wai lăng tơngkek. Tung tăng được con này có. Em này. Wai à? Ba ấy. Ba bốn, čah sa sar čah. Bơ̆n jĭt plei pơr jĭt ƀŏk ñun sa sar, sa sar jĭt đă nă rê dua ñu nă, dua ñu plei tơngkek yŭ nă. Anai, ngày 13 tháng 11 năm 2019, plei hra đă nă rê dua ñu plei, dua plei hra, plei yŭ dih. Plei pơr. Plei pơr čim krao jĭt hia toh ngơr anai, ƀar anai. Mĭ ma yă čơdin čim krao toh anai. Hết giờ là 4-3 cho điểm làng Tây Pêr.